Iti maudingal daw iti panagfiesta iti syudad vegan na ngay iti maysa alumba iti bisikleta. Adinanggayan dagiti adu nga siklista dito'y probinsya iti Ilocos. Gapumet na celebraran iti may kasangapulo nga tawen nga pinagsyudad iti vegan ket isu nga napanaganan dayto iti bisikleta para sa dekada. Dagiti nakilumba ket nagdalan ka dagiti barbarangay iti syudad ken kang runaanen dagiti tourist spots iti vegan. Muna dito nagnada di Bulag, Eden Garden, dito Malabsanda, Balwarte. And timesa nga emphasis na this is magnada iti nalinis nga kalsada, samet nga dami basi rap road na ganda basi sanga na ya. Sud gapuna nga simbre da di LTO, rimwarda di magsaysay. Kaya siyempre naman di makungkunang headquarters si DT Pulisya, DJ Tamag, sada nagpa City Hall. Apresyaren milata, di kita nakipartisipar, na makita tayo, iti disiplina, iti pinag-gensayo damit, iti bisikleta. Naikkan pa igunguna dagiti kalakayan ken kaubingan nga nagpartisipar iti lumba. Gapumit iti panagtinulong iti Lucanja Bikers Organization ken iti gobyerno lokal iti vegan. Ket impanamnamada nga diretsyo nga tinawen-tawen nga maangay iti kasto nga programa. Ken gandat lapay daytoyen tapno maiyadayo dagiti kaprobinsyaan iti Dakes Abisyo. Para iti Press Corps, Daryl Belardo.